Ahora, Timoteo, el niño, Miguel, regresó con su padre, ¿no? Sí. ¿Eso cómo te hace sentir? Darle a un niño su libertad. Muy bien. Bien, ¿cómo? Bien como un masaje o bien como comer alitas de pollo. ¿De qué clase de bien estamos hablando? El bien que da esperanza. Vamos, amigo. Has estado en esto por 12 años. ¿Por qué lo haces? Porque los niños de Dios no están a la venta. Es por eso que te estoy dando mi noche de viernes.